Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Renanda Putri dari kelas 12 Farmasi 2. Di video ini saya akan menjelaskan 3 jenis obat batuk, yaitu ada ekspektoran, antitusif, dan kolitik. Pembahasan yang pertama yaitu ekspektoran. Ekspektoran adalah obat yang merangsang pengeluaran dahak dari saluran pernapasan. Contoh sediaannya ada amonium klorid. Amonium klorid adalah obat yang digunakan untuk mengatasi alkalosis metabolik yang disebabkan oleh kehilangan klorida. Merek dagangnya ada Lufatril ekspektoran, OBH Molex, dan Samkodril. Dosis untuk dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3 sendok teh 1 sampai 3 kali sehari. Untuk anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 1 sendok teh 1 sampai 3 kali sehari. Efek samping dari amonia klorid yaitu pusing, mual, rasa kantuk, dan nyeri pada lambung. Apakah amonia klorid aman digunakan untuk ibu hamil dan menyusui? Penggunaan obat ini tidak disarankan untuk ibu hamil atau wanita yang berencana untuk hamil, sebab tidak diketahui pasti resiko terhadap kehamilan ataupun kapasitas reproduksi wanita. Namun jika memang harus dikonsumsi, pastikan telah mendiskusikannya dengan dokter, serta pastikan pula bahwa manfaat obat lebih besar daripada resiko penggunaannya terhadap ibu dan janin. Interaksi amonia klorid dengan obat lainnya, di antaranya basis vitamin B, contoh sediaannya emollient topikal, Bisolfon dry, contoh sediaannya dextromethorphan, dan aspirin. Cara penggunaan amonia klorid: kocok dahulu sebelum diminum, khusus untuk sirup. Gunakan obat sesuai dengan dosis yang direkomendasikan. Gunakan obat di waktu yang sama setiap hari sampai sembuh. Apabila waktu minum terlewat, segera minum saat ingat. Namun, jika berdekatan dengan waktu minum selanjutnya, maka konsumsi di waktu minum selanjutnya. Pembahasan yang kedua yaitu antitusif. Antitusif adalah obat batuk yang bekerja dengan cara menurunkan aktivitas batuk di otak dan menekan respirasi. Contoh dari sediaan antitusif ini yaitu dextromethorphan. Dextromethorphan adalah obat batuk yang digunakan untuk meredakan batuk kering yang muncul akibat infeksi tertentu. Merek dagangnya yaitu ada Obikombi, batuk pilek, Decolsin, dan Vicks Formula 44. Dosis untuk dewasa 30 mg tiap 6 sampai 8 jam. Anak-anak usia 6 sampai 12 tahun 7 mg tiap 4 jam atau 15 mg tiap 6 sampai 8 jam. Untuk anak-anak usia 4 sampai 6 tahun 3,5 mg tiap 4 jam atau 7,5 mg tiap 6 sampai 8 jam. Efek samping dari dextromethorphan yaitu pusing, sakit kepala, mual dan muntah, sakit perut, dan mengantuk. Apakah dextromethorphan aman digunakan untuk ibu hamil dan menyusui? Belum diketahui apakah dextromethorphan diserap ke dalam ASI atau tidak, dan obat ini hanya boleh digunakan jika besarnya manfaat yang diharapkan melebihi besarnya resiko terhadap janin. Cara penggunaannya: ikuti petunjuk dokter atau keterangan yang tercantum pada kemasan obat. Diminum sebelum atau sesudah makan atau setiap 4 sampai 12 jam sesuai kebutuhan dan aturan penggunaan yang tercantum pada kemasan. Pastikan ada jarak waktu yang cukup antara satu dosis dengan dosis berikutnya. Apabila mengkonsumsi dextromethorphan dalam bentuk sirup, sebaiknya menggunakan sendok atau gelas takar yang disertakan dalam kemasan. Jangan gunakan sendok makan biasa karena kemungkinan takarannya berbeda. Bagi pasien yang lupa mengkonsumsi dextromethorphan, disarankan untuk segera mengkonsumsinya jika dengan jadwal konsumsi berikutnya.
belum terlalu dekat. Apabila sudah dekat, abaikan dan jangan menggandakan dosis. Interaksi dextrometorphan dengan obat lainnya, di antaranya meningkatkan efek samping dan resiko terjadinya serotonin sindrom jika digunakan bersamaan dengan obat golongan selektif serotonin reuptake inhibitors atau disingkat dengan SSRIs seperti fluoxamine dan escitalopram, dan monoamin oksidasi inhibitors atau disingkat dengan MAOIs. Meningkatkan efek samping dan resiko keracunan obat jika dextrometorphan bersama dengan deloxetin dan fluoxetin. Meningkatkan resiko efek samping dextrometorphan jika digunakan bersama dengan alkohol. Pembahasan yang terakhir yaitu mukolitik. Mukolitik adalah obat yang bekerja dengan cara mengencerkan sekret saluran pernapasan dan memecah benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida dari sekutum. Contoh sediaan dari mukolitik ini yaitu ambroxol. Ambroxol adalah obat yang berfungsi untuk mengencerkan dahak. Ambroxol umumnya digunakan untuk mengatasi batuk berdahak maupun gangguan pernapasan lain akibat produksi dahak yang berlebihan. Merek dagang dari ambroxol yaitu ambroxol HCl, Epexol, dan Omeroxol. Dosis ambroxol untuk tablet dewasa 30-120 mg 2-3 kali sehari. Anak-anak usia di bawah 2 tahun 7,5-15 mg 2 kali sehari. Usia 2-5 tahun 7,5-15 mg 1 kali sehari. Usia 6-12 tahun 15-30 mg 1-2 kali sehari. Usia di atas 12 tahun sama dengan dosis dewasa. Untuk obat sirup dewasa 10 ml 2 kali sehari. Anak-anak usia 2-5 tahun 2,5 ml 2-3 kali sehari. Usia 6-12 tahun 5 ml diminum 2-3 kali sehari. Efek samping dari ambroxol yaitu mual dan muntah, diare, sakit perut, perut kembung, sakit mah, dan bibir atau tenggorokan kering. Cara penggunaan ambroxol: ikuti anjuran dokter dan baca informasi yang tertera pada kemasan ambroxol sebelum mulai mengkonsumsinya. Konsumsi ambroxol bersama dengan makan atau setelah makan. Sebelum mengkonsumsi ambroxol dalam bentuk sirup, kocoklah botol terlebih dahulu. Konsumsilah ambroxol sesuai dengan dosis dan jangka waktu yang telah ditentukan oleh dokter. Pastikan ada jarak waktu yang cukup antara satu dosis ambroxol dengan dosis berikutnya. Apakah ambroxol aman dikonsumsi untuk ibu hamil dan menyusui? Belum diketahui apakah ambroxol diserap ke dalam ASI atau tidak, dan obat ini hanya boleh digunakan jika besarnya manfaat yang diharapkan melebihi besarnya resiko terhadap janin. Interaksi ambroxol dengan obat lainnya. Penggunaan ambroxol bersamaan dengan antibiotik seperti cefuroxim, doxycycline, dan erythromycin dapat meningkatkan konsentrasi ambroxol di dalam darah, sehingga meningkatkan resiko efek samping. Penggunaan ambroxol bersama